Jo labangso dolong ke tove arve theparpik pen ajoksi heno dun-ik daklo rat atum. Nangtum ta theklonglo. Lasi labangso dolong heno-ik dak pu alamthe neli pu angtung abang la tovar bonai atum ta isi kechokche ke asapso ke dochet asonlo. Mane hala ka tovar kabonai kecheng ahut pen le la permanent adolong abang odun bom pu asonte non an ketang-et po mane alanglitum ta sai keklem dam pusitame tovar abang ke joike po apotlo. Alanglitum non akam ta achitim so sechet an lang ketang. Anke non son son si tovar chobonai pon nangbom pulote kepulo ya don atum nangtum theklonglo. Alangtum ta dolo nelitum rong asor atum pusitame kachiksak abang dolo ako te lo kethan abang ta uparai pensi kevang nang atovar jo nangtum ta theklonglo. Anke ako penap ke hithil lo nelitum rong asor atum ke dak pen helo-ik lang ho, helo-ik-o lang. Kilometer 2 so sechet bak dolang. Anke dak along nai chington nangpo. Anke nelitum rong asor atum ke hem pen tangka bat lapu-an pu-an pu lake ponlong di. Hipi birik chojordun pen. So hipi birik kachojordunji aphan kepon kevan aphan ta isi kachiksak dolelo. Si ekeng pen lok ke kepulo don atum kanghor lok ke di. Hako ason lo non ke monit atum kachepaduk pu apor ke kalidet do. Lasi choninglo. Neli choningri alam kangtung pu alamthe ke lapu helo. Rongber rongthak thek muchot, ri muchot, mate chini muchot abangphu atum pusitame labangso permanent adolong pabonai daprangji aphan nanglitum bor-idun pu asonte ahoklo nanglitum ajakong abang ke ave ave. Sita mane ithe thini bak pudun pu asonte ot daprangji mane jo lapuson abangsi neli kematha dam. Neli kachiningri alamthe abangke lapu-an pensi ingtonpon-ikkoklo. Dei ho, kardom. To pini avideo ke lapu-an pensi ingtonpon-ikkoklo. Isi alam dolang ho dei ho rat atum, neliphan ta nang-inghonpontha, nang-insopontha. Neli channel nangkhomri milang atum aphan an sitame neli chiningrilo. Kanghon pen neli channel ta nang subscribe pi-ik vektha, like, comment lapen share-iktha. To tangte pini avideo ke la-ansi ingtonpon-ikkoklonang. Dei ho, kardom rat atum. Bye bye.